Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Adapun yang membatalkan akan air sembahyang, yakni pembatal wudu, itu ampat perkara. Nah, di sini musannif pembatal wudu itu ada empat. Kalau di kitab lain pembatal wudu itu lima. Nah, sama itu. Jadi kena munnya belajar fikih, nggih, ada pembatal wudu itu empat. Itu bujur secara ijmal. Munnya ada di kitab fikih pembatal wudu itu lima, betul secara tafsil. Nah, jadi munnya ada urang betakun, berapa pembatal wudu? Nah, kita balik takun pulang. Tafsil ijmal. Nah, itu mengaji malam Ahad tak? Pintar. Jurang terserah aja ijmal kah tafsil. Aku aja ijmal kada ingat, tafsil kada tahu. Itu pintar pandir warang itu tak? Pintar. Nah, kalau di tafsil, jadi yang kan empat nih. Empat. Yang empat itu ada dipacah dua buting. Nah, berarti munnya dipacah dua, berarti pahamannya ampat tambah satu. Berapa? Lima. Pintar. Apa guru yang dipecah itu? Izalatul akli di kitab. Izalatul akli itu artinya hilang akal. Kalau yang memadahkan ampat, hilang akal itu jar kal jununi wan naumi. Seperti gila dengan tidur. Nah, berarti guring masuk ke dalam hilang akal. Ya, nang ampat jadinya. Nah, adapun yang mentafsil artinya mengeluarkan guring. Jadi guring itu pembatal wudu di luar daripada hilang akal. Nggih. Inya sama ini, ada yang berpendapat an-naum itu bukan izalatul akli, naum itu sitrul akli. Anu terdindingnya akal, bukan hilang akal. Hilang akal gila. Nah, jadi an-naum itu pecah dua. Pertanyaan, apakah inya izalatul akli atau inya sitrul akli? Apakah inya hilang akal atau hilang kesadaran haja? Hilang, ya, no, terdindingnya akal. Berarti ada akal orang tak? Nah, dinta. Jadi ini khilafiyah. Dinta. Nah, jadi yang siapa yang memadahkan pembatal wudu itu ada lima, berarti orang itu maulah takrif an-naum itu sitrul akli, terdindingnya akal. Nah, berarti bukan hilang akal. Mudahan paham. Jadi hilang akal, hilang akal seperti gila, guring, guring. Berarti pahamannya si guring itu bukan hilang akal, si guring itu terdinding akal. Itu di dalam syarah hadis. Dinta. Anu mudahan paham. Nah, cuma ada ulama. Nah, berarti ulama ada berpendapat an-naum itu min izalatil akli jua, termasuk hilang akal jua. Nah, berarti munnya hilang akal, berarti si guring itu tajunakan ke dalam izalatul akli, lalu timbul ampat. Nah, dinta. Jadi ada yang madahkan ampat, betul. Ada yang madahkan lima, pembatal wudu, betul. Di mana bedanya naum, masalah guring. Tidur itu pembatal wudu. Nah, pembatal wudunya apa arti guring? Guring itu izalatul akli jar. Hilang akal. Berarti munnya hilang akal, jaka tajunakan ke dalam anu, contoh junun, contoh gila, contoh, berarti pahamannya pembatal wudu itu empat. Nah, adapun ulama yang berpendapat an-naum itu bukan izalatul akli, cuma sitrul akli, terdindingnya akal. Berarti hilang akal, hilang akal, berarti guring, guring. Mudahan paham. Nah, insya Allah paham. Sama itu. Jadi sama ini aja kada usah kita batampar lah. Gitu. Berapa pembatal udu? Empat. Betul. Berapa pembatal udu? Lima. Inggih pun. Inggih pun. Kita lihat satu-satu. Pertama dari empat. Barang suatu yang keluar daripada salah suatu daripada dua jalan, yaitu kubul, kamaluan muka, atau dubur, kamaluan belakang. Dan sama ada yang keluarnya itu beradat, beradat tuh rancak, sering, atau jarang, ya kah? Atau jarang. Nah, ingin situ adalah. Jadi munnya keluar sesuatu dari kubul atau dubur, baik teradat, baik jarang, itu batal udu, batal udu. Sama ini, kita maulah usul, maulah asal. Pintar. Di dalam hadis, ulun lihat di dalam kitab Sunan An-Nasai. Jadi ujar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apabila salah satu kamu memperdapati akan dubur kamu harakatan, akan bergerak, burit tuh kaya model mengemot, model apa ngarannya ta, bahasa Banjarnya ta. Nya, kita bisa mudah kaya rasa bakantut gitu nah. Inta, padahal bakantut jua. Nah, itu batal gitu ta. Bakantut jua gitu. Model kaya bakantut cuma ragu-ragu. Jadi ragu-ragunya sama ini, berhadaskah itu seseorang atau kada berhadas? Nah, jawaban Nabi Muhammad, apabila inya memperdapati dua buting, satu mendengar bunyi malibau, ya kah? Bunyi gitu ta. Atau mencium, kalimatnya atau, bukan dan, atau, kalimatnya au, atau mencium bau, gitu ta. Anu, kada wajib keduanya. Satu dari dua itu kantut sudah. Inta. Ima memperdapati bunyi, bebunyi. Munnya bebunyi kantut. Atau kada bebunyi, cuma bau naga. 10 hari kada sing mandian. Nah, mencium bau. Jadi dua buting. Jadi ima mendengar bunyi atau mencium bau. Cuma di dalam kitab itu jar, kantut yang berbunyi itu disebut namanya durat. Durat, dot, ra, alif, ta. Durat. Anu, dot, dot. Jangan sirat, sirat tuh jalan. Durat. Nah, itu kantut babunyi. Kalau kantut kada sing bunyian, timbul baunya aja lagi. Itu namanya fusa. Fa, sin, ba alif, ba hamzah. Fusa. Jadi ada fusa, ada durat. Nah, jadi kantut aja terbagi dua. Itu keduanya ahdasa au lam yuhdis. Ahdasa tu berhadas. Nah, berarti dalil kaluar kantut berarti batal. Munnya kamu memperdapati salah satu di dua, falyatawadda, maka hendaklah berudu. Nah, inilah kecerdasan imam-imam kita, ulama-ulama kita, lebih-lebih lagi imam kita Syafi'i. Logika sama ini. Sawat kaluar kantut haja batal, apalagi kaluar. Nah, tatawa sidin. Kaluar itai, tahu itai? Itahi. Nah, itu. Anginnya aja batal. Anginnya aja batal. Ahdasa au lam yuhdis di kitab. Apakah berhadas kah kada kah? Inya ni ragu-ragu, burit begerak. Cuma jar Nabi memperdapatilah bunyi. Berarti durat namanya. Memperdapatilah bau. Berarti pusa namanya. Munnya memperdapati beudu. Berarti dalil bekantut itu batal udu. Mudahan paham. Nah, ketika keluar angin itu batal, berarti logikanya keluar tahi batal. Tahi itu alahan pada kantut. Jar urang bahari kantut tu jar tahi kirim salam. Bujur kadanya ulun kada tahu tu. Ada tahi kirim salam jar itu teh. Ada nang kejadian di motor taksi bakantut. Umai ha. Apa kacanya rusak kada kawa dibuka-buka. Itu pusing kepala. Maulak-ulak. Itu, jadi ada nang sarik, siapa bakantut nih jar. Itu ranai kada nang anunya, jar urang kami dada, kada tahu. Kada mungkin hantu bakantut. Ini pasti ada nang bakantut. Rupanya ada nang pintar. Ujar nang pintar itu, anu jar, kantut ini talain pada rajin. Kantut ini nah, jar urang apa talain? Anu jar, bau kambang jar. Sekalinya ada jua yang maangkat, mendangar bau kambang. Anu ulun bakantut jar. Jadi jar kawan, kambang tahi. Paksa turun gitu pulang nah. Cuma ketahuan sudah. Nah, ulun pasan nang hadir di sini, munnya pian tacium kantut, kita jangan mencari siapa nang bakantut. Itu bujur. Jangan, jangan, jangan. Siapa bakantut ini siapa? Jangan. Itu sama hukumnya mencari aib urang. Jangan. Jangan. Dan yang bakantut seharusnya, seharusnya inya ria lawan sum'ah. Seharusnya sama itu. Wal, wal, picik hidung aku bakantut. Itu namanya, anu, sum'ah. Itu. Atau nyaringi sedikit. Dintu. Cuma beistilah ngarannya gitu teh. Dintu. Urang bawa bejauh kah gitu teh nah. Ini kada ranai. Ujar nang bini bakantut ke abahnya. Bini pinandu banget kantut laki. Nyata ai di kamar beriduaannya. Munnya seikung kada, berarti seikung. Dintu. Nah, dintu. Iya ai jar han. Dintu teh. Yang jahat tuh sama inilah, yang bakantut itu maulah pertanyaan. Itu jahat teh. Saurang bakantut, soalnya batakun, siapa bakantut nih jar. Saurang. Itu jahat urang teh. Membuang libur ngarannya. Membuang licak. Padahal saurang bakantut. Dintu. Dan munnya kawa bakantut tuh jangan tatawa. Kada boleh tatawa. Saurang bakantut kawan tacium baunya lalu tatawa. Ya. Itu kada boleh itu. Itu ngarannya menari-nari di atas luka urang. Itu. Itu nang kahilangan kada abut tuh itu teh. Kebanyakan kahilangan abut urang. Gitu teh. Yang mendapati abut. Nah, gitu. Nah, jadi itu logikanya. Berarti munnya. Nah, kemudian sawat bakantut batal, apalagi bahira, apalagi bakamih. Nah, bakamih lawan bahira lawan bakantut ini adat. Sawat adat haja batal, apalagi jarang. Kalau jarang kan wajar diulah batal. Kiasnya tuh, sawat nang rancak haja batal, apalagi jarang. Sama itu kebetul. Ini dalil sebuting aja. Masalah keluar sesuatu daripada kubul dengan dubur batal. Dalilnya sebuting aja. Dalil bakantut. Munnya bakantut batal, bakamih pulang am, bahira pulang am. Ya kalo, sawat nang taadat, nang, kan bakantut adat, bakamih adat, bahira kan adat. Sawat adat haja pembatal udu, apalagi jarang, babul aula batalnya. Nah, inilah mazhab kita Imam Syafi'i. Mudahan paham insyaallah. Nah, sudah kita lihat contohnya satu-satu ada. Nah, di antara lagi contohnya, ini contoh teradat lawan jarang. Nah, maka yang beradat, yalah beradat lah. Maka yang beradat itu seperti kameh. Nah, itu tak. Apalagi ari dingin nih lah, tumat handak bakamih. Tumat handak bakamih. Banyak minum banyu putih pulang. Dan tahi. Sama itu pang bacaannya nah. Dinta. Munnya bab lanji kada lanji buntung ai. Kada lanji. Nah, lain kada ada bab lanji, lanji. Nah, tu guru lanji ngarannya. Nah, ini kada kawan istinja nih. Dan mazi. Nah, jadi mazi itu apa tuh ngarannya? Ada nang adat mazi lah. Dan wadi, jangan tabaca wadai lah. Itu tak. Wadi, kalau mazi, mazi itu biasanya keluar menggiring daripada syahwat. Syahwat itu ada dua, ada syahwat kawiyah, ada syahwat daifah. Kalau syahwat daifah, syahwat lemah, inggih itu biasanya mazi. Kalau syahwat kawiyah, itu biasanya mani. Oleh karena itu ada istilah al-mazi muqaddimatul mani. Jadi sebelum keluar mani itu biasanya, kada pasti, biasanya keluar mazi. Jadi syahwat daifah dulu, karena syahwat daifah tuh naik lalu menjadi syahwat kawiyah. Munnya syahwat kawiyah, mani yang keluar. Syahwat daifah itu biasanya mazi yang keluar. Dinta. Jadi ada mazi, ada mani. Masalah mani kena di bawah, mazi dulu. Wadi guru, wadi. Wadi itu nggih cairan jua yang keluar di kamaluan muka, itu biasanya imbah urang beangkat-angkat barat, besahan-sahan barat, bepikul-pikul barat. Nah, dinta, nah bisa urang itu keluar wadi. Jangan tabaca wadai lah, dinta. Dan yang jarang seperti darah. Darah jarang, dan nanah. Itu tak, darah nanah. Nauzubillah min dzalik. Itu tak. Ini bisa karancakan jima kah buntung lah. Karancakan jima, habis deh air mani. Lalu keluar darah. Nauzubillah min dzalik. Nah, jadi keluar darah batal, keluar nanah batal. Baik kamaluan muka, kamaluan belakang. Dan keluar kayu dan batu. Nah, kalau batu bisa leh. Batu napa ngarannya? Batu marin. Nah, keluar batu marin. Dan apa itu bacaannya tuh? Cacing. Nah, cacing. Apa ngarannya kita menyambat? Hah? Kermi. Burit bakarmi jar. Nah, dinta anu kebanyakan makan apa jar? Hah? Nyiur jar urang bahari. Nah, burit bahulat. Itu, nah, itu cacing ngarannya. Jikalau dikeluarkannya, nya si cacing, kepalanya. Sekalipun cacing itu keluar kepalanya aja. Imbah keluar, bebulik ulang. Aku jadi cacing merasa nyaman di dalam. Ada di luar. Nah, bujur jua. Batal. Batal buntung ai. Kemudian maka dimasukkan akan dia sekalipun. Nggih. Atau karena suatu yang masuk, apa itu? Masukkan ke dalam kubul atau dubur, ya kah? Maka, napa pulang? Sekalian itu membatalkan jua. Nah, batal. Itu batal. Memasukakan jeriji ke dalam kemaluan. Anu, cuma anu pang inya, apa ngarannya tuh, balapis, bakain. Munnya memasukakan jari nang kada sing kainan, itu batal dengan menyentuh sudah. Ya kala, kalau dicabutnya, nah dicabutnya tuh nah, itu batal. Gitu. Atau orang yang kayak di rumah sakit tuh memasang apa ngarannya, selang, anu, selang kamih, kamih. Apa ngarannya? Kateter lah. Gitu. Nang selang kamih. Ada perawat tak, perawat lalakian pian, anu, dia. Kada kawa tuhuk masukan. Intu beganti perawat bebinian, masuk. Lain anunya. Rupanya kada sing bangunan dimasukakan. Imbah lain tangan, bangun inya. Masuk salangnya. Nah, garing, itu rupanya kada garing song itu tuh. Jadi entah. Nah, sudah, jangan diingat tuh lah, tuh masih wallah gitu tuh. Nah, kemudian pulang sambungannya. Apa pulang? Melainkan keluar mani, tiadalah batal air sembahyang, hanya wajib, keluar mani kada batal. Jadi kada wajib membasuh muha, basuh tangan, kepala, betis. Cuma bujur kada batal, cuma wajib mandi. Mandi itu napa, Guru? Saikungan awak. Nah, cuma itulah hukum, sama itu hukum, sama itu hukum. Jadi Imam kita Syafi'i, mani itu kan ibaratnya dianggap nadir, dianggap nadir. Nah, Imam Syafi'i maulah nadir kada batal itu mani. Mani buntung ai. Beda dengan Imam Malik. Imam Malik, ulun ni jadi bakisah ngini, kalau ku ada orang nang penyakit ambiin, penyakit ambiin, penyakit bawasir yang keluar apa itu, tumbung, tumbung, anus, anus, tumbung, anus keluar. Nah, di apalagi keluar anus tumbungnya itu bercampur darah. Ada yang bercampur darah tuh, ada. Ada bercampur darah. Nah, kita bersyukur buka Fathul Mu'in, buka kitab I'anah, masalah bawasir, kita mazhab Imam Syafi'i itu batal. Cuma alhamdulillah di situ disebutakan ada pendapat Imam Malik. Jadi Imam Malik munnya keluarnya itu nadir, itu kada batal. Jadi kita ni bersyukur. Bersyukur gitu. Nah, ikhtilaful ummah itu rahmat. Gitu. Ambiin itu kan penyakit kalau gitu. Jadi ada yang berpendapat sama ini. Keluar tumbung, keluar anus, karena tumbung anus itu kan sesuatu yang di dalam. Lalu inya keluar, ah, itu batal. Ujar satu pendapat. Ujar seikung kada batal. Yang batal itu apabila keluar anus tumbungnya itu bercampur darah, itu hanyar batal. Ujar nang seikung pulang. Nah, ujar imam seikung pulang, keluar tumbungnya kah, bercampur darah kah, kada batal. Mengapa? Karena itu nadir, karena itu penyakit, karena itu jarang. Alhamdulillah. Inta, anu, maras yang berpenyakit itu tah. Maras yang berpenyakit itu. Imam Syafi'i keluar mani kada batal. Ya kalo, cuma wajib mandi. Kan nadir jua tah. Nadir jua tah. Nah, itu di kitab tuh sama itu tah. Jadi sengaja ulun kisahakan, kalau Imam Syafi'i kan nadir, artinya jarang kah, adatan rancak kah, kaduanya batal. Kalau Imam Malik, pintangan adatan batal, pintangan nadiran nang jarang itu kada batal. Berarti khilafiyah masalah nadiran, khilafiyah. Kalau masalah bakantut itu ittifaq ngitu lah. Ada urang betakun lawan ulun, Guru Anwar, adalah kaul bakantut kada batal? Jadi bakantut tu batal. Itu ittifaq itu. Syafi'i, Maliki, Ahmad bin Hambal, Abu Hanifah. Sepakat ngitu tu. Bakamih, bahira tu batal. Yang ada khilaf itu masalah keluar darah. Nah, itu kan khilaf. Itu khilaf. Mengapa gerang? Karena itu nadir sama itu. Nah, kemudian pulang sambungannya yang kedua lah. Kedua. Yang kedua hilang akal. Nah, ada hilang akal sudah. Hilang akal. Sebab mengapa jadi hilang akal? Sebab gila. Satu gila. Nauzubillah min dzalik. Mudahan dijaga Allah akal. Amin ya Allah. Kalah anu pemilu kalah. Kan, asalnya bebica nah, dintu aja kalau ka hilir. Sekali kalah kada sing bajuan lagi bebica. Itu di HP itu ta. Inta stres lah gila. Nauzubillah min dzalik, kada mampu ma apa yo menghadapi masalah hidup. Itu ta, itu buntungnya pantingnya belajar sifat 20, pantingnya belajar ilmu tauhid, pantingnya belajar ilmu anu, ilmu sabar syukur. Ya kah? Belajar ilmu hati, panting banget belajar ilmu nginta. Mengapa gerang? Anu ibaratnya ada masalah musibah apa tuh kawa membulik-bulikakan. Kawa membulik-bulikakan. Kawa membulik-bulikakan. Inta. Ujar dokter jua, Dokter Zaidul Akbar. Mati itu jar sidin bukan karena penyakit. Mati itu bukan karena kecelakaan. Mati itu karena habis umur. Karena ajal sampai anu sudah sampai. Inya munya masih ada umur, belum sampai li ajalin musamma, biar garing nang kaya apa kada mati. Bujur jua. Jadi hidup tuh kaya itu tuh. Model apa ya? Model taslim lah, dijalani lah, dijalani, dijalani taslim. Yang garing mudahan sehat. Ya kalo, yang sehat garing mudahan salamat. Minta, kita kada tahu ya kalo. Nah, cuma itulah kita nang meminta lawan Tuhan, berdoa lawan Tuhan. Karena kada tahu itu jadi berdoa. Ya Allah, tahulah pada surga lah. Gitu tuh nang Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah. Ya Allah, kada tahu gitu ta. Jakanya diberitahu ikam surga bisa kada meminta lagi. Jadi sengaja takdir itu tidak diberi tahu supaya manusia berdoa lawan Tuhan, berzikir lawan Tuhan, minta perlindungan lawan Tuhan. Nah, sama itu. Nah, sudah. Jadi gila, naudzubillah min dzalik. Ujar Sayyidina Ali, qimatul mar'i ala qadri akalihi. Nilai seseorang itu menggiring akal inya. Berarti munnya hilang akal, selesai. Biar rupa bungas. Bungas rupa. Cuma gila. Ayo pundukan, kira-kira hakun lah pundukan. Urangnya putih pundukan ai. Putih. Putih kuning. Ada kegampangan. Anu, mata galak, hidung mancung, bibir tipis, dagu belah dua, burit mangarangga. Cuma gila. Hakun lah kira-kira. Diwani, mangapa kada wani? Takutan kita. Kaluku nang sakali bangun, pagat nang di bawah. Gila nih, Bapak. Nauzubillah min dzalik. Inta. Itu tuh nang anak digaduh oleh nang laki tu, bininya gila. Kaluku disianginya kaya iwak haruan. Kalihatannya haruan anak saurang. Nah, itu ta. Nauzubillah min dzalik. Jadi akal ni mahal. Akal. Atau mabuk. Mabuk kah? Hilang akal jua mabuk tu lah. Nauzubillah min dzalik. Nggih. Atau pitam. Nah, pitam tu apa? Sakit kapala. Oh, pitam tu sakit kapala. Kira-kira sakit kapala maulah hanyut saulah. Jadi sakit kapala lalu pingsan. Batal tu udu tu, batal, hilang akal tu. Atau tidur. Nah, garisi tidur. Garisi tidur. Nah, berarti pahamannya, nggih, musannif maumpati pembatal udu itu ampat. Si guring dimasukakan ke dalam hilang akal. Berarti sidin berpendapat an-naum min izalatil akli, bukan min satril akli. Sama itu. Yang tiada menetapkan punggungnya. Pinggul, pinggul, punggung. Jar urang bahari, guringnya tu guring baduduk. Ya kah? Inta, lalu tajunggit. Nah, tu batal ta. Tajunggit. Munnya barabah pang, itu olahan pada bajunggit ngitu ta. Inta baistilah barabah ta. Pada tempat kedudukannya, tetapi tiada membatalkan air sembahyang sabab mengantuk. Nah, kalau mengantuk tuh kada batal. Nuas bahasa Arab. Nuas itu apa? Nuas itu jar rihun latifun, angin yang lembut nang Tuhan datangakan, cuma belum sampai masuk ke utak, cuma qabla dibag. Anu haja, anu hanyar masuk ke utak, awal-awal masuk ke utak, maulah mata tu tapajam, sampai itu nah. Mata tapajam, cuma talinga mendengar, cuma kada paham napa nang dipandir urang. Itu mengantuk. Mengantuk itu mata tapajam, cuma talinga mendengar, sekalipun yang didengar kada paham. Itu ngarannya nuas, mengantuk. Kalau tidur, angin itu jar sampai ke dibag, sampai ke utak, dan sampai ke hati. Bukan mata lagi, kada penglihatan, hilang pendengaran. Nah, berarti urang guring itu dua yang hilang, penglihatan dengan pendengaran. Kalau ngantuk, yang hilang itu penglihatan aja, cuma pendengaran ada, sekalipun kada paham. Kada paham kalau utaknya kan sudah tahayut kana angin. Inta. Nah, jadi ulih karena itu, Bu Untung ai, guring itu termasuk ngantuk itu mukadimah guring. Usahakan menyupir jangan sampai mangantuk. Baik. Pian munnya manyupir ngantuk, ayo, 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 betahan, betahan. Ulun bisa ceramah dari Martapura, ceramah ke Teweh, Muara Teweh. Oh, kada gegempangan, jauh tuh. Jauh. Jadi supir travelnya tuh, anu jar, kita istirahat guru lah. Ulun guru ai kada tahan lagi mata ulun, ngantuk banar. Itu tuh. Ayo jar ulun, kita guring. Singgah sidin di warung. Itu tuh. Guring. Guring. Pak, kena sapaparapat jam, satangah jam garakakan. Asal ada guring. Wah, bujur jua. Panting banget pian menyupir tuh, mata tuh jangan, munnya mengantuk, selesai. Jalan tuh kelihatan simpang tiga. Lapar parut masih kawa manyupir, lapar mata mutur taka warung. Kada betaha, lain penjenak. Nah, apik-apik banget pang, apik-apik banget. Inta. Nah, itu teh. Jadi munnya ngantuk tuh bawa baudu, bawa baudu. Inta. Masih baudu, masih jua. Bawa guring aja lagi, jangan dikakarasi lagi. Itu, bawa guring aja lagi. Bawa guring. Itu nang supir-supir rajin tuh singgah lah di muka masigit rajin. Gitu ta. Di muka langgar gitu ta. Singgah situ, singgah guring ja sampai subuh kada jua. Parai berarti. Nah, gitu ta. Dunia salamat, akhirat parai. Gitu ta. Kada sabarataan pang lah, sabahagian. Gitu. Nah, sudah. Jadi itu perbedaan nuas lawan naum. Kalau mangantuk kada batal. Jadi ulun urang mangantuk itu menghilangkan penglihatan, cuma kada menghilangkan pendengaran. Sekalipun yang didengar urang bepandir itu kada paham. Cuma mudik kayak urang bericau ada di higa, urangnya bekijim. Nah, ini amalan pondokan nih. Mengaji. Nah, rijut, rijut. Inta, apakah pandir guru tadi jar? Inta. Jar urang ikam kada mendengar kah? Guru tadi menyinggung nyawa. Munnya handak guring ka rumah. Aku ja kada mendengar, untung aku kada mendengar jar. Jar, jar. Kada sakit hati berarti. Jadi hidup ni munnya jangan sakit hati, jangan mendengari pandir urang. Masuk kanan keluar kanan, manjul ngarannya. Masuk kanan keluar kiri, jangan masuk taran turun ke hati. Ya nang hikit, ya dandam, ya sakit hati. Inta, nah, sama itu caranya. Inta, betelinga tuli ke jar urang bahari. Inta, jadi pembakal kah, jadi apa kah, harus sama itu ta. Munnya nang mananggapi pandir urang, weh, naik darah tinggi pembakal. Nah, sudah itu mengantuk, lain guring, mata hilang, pendengaran hilang. Apalagi saat bemimpi maginnya. Dan permulaan handak mabuk. Awal mabuk masih gitu tuh. Awal mabuk tuh masih setengah sadar leh. Kira-kira. Semua mabuk, Bang. Cuma kira-kira adalah itu yang tilir-tilir nang masih menyopir tuh sako setengah mabuk sako tuh bahaya tuh. Nang kecelakaan-kecelakaan tuh pengaruh napa jar? Pengaruh ubat, pengaruh minuman, menyetir. Oh, bahaya. Bahaya gitu tuh, bisa merujuk orang tuh. Nauzubillah min dzalik. Nah, sekalipun kawa sadar, masih sadar par ni rem ni gas, cuma tetap aja terganggu anunya. Itu awal mabuk ngarannya. Gitu. Dan tidur yang menetapkan tempat kedudukannya. Nah, ini kada batal jua. Kita mazhab Imam Syafi'i, dengarakan ulun, mazhab Imam Syafi'i yang kada batal tidur itu adalah tidur beduduk. Handak setengah jam ke 2 jam lah gitu. Cuma pian tahan beduduk. Bisalah guring beduduk pundukan. Rancak sako. Sama itu nah. Sajam kada batal. Yang penting burit jangan itu terangkat, kada batal. Kada batal. Kada batalnya. Kalau Abu Hanifah, hibat lagi Abu Hanifah. Abu Hanifah munnya guring fi haiatis shalah, itu kada batal. Apa haiatis shalah? Berdiri, rukuk, sujud, duduk. Itu nang ampat buting nih, kalau Abu Hanifah dah batal. Kalau Imam Syafi'i, beduduk aja kada batal. Berdiri batal, rukuk batal, sujud batal. Kalau kawan lawas sujud, urang salam di imam, urang salaman deh, masih aja. Eh, cak kawan mati syahid. Ayo, periksa, periksa. Didengari mengaruh. Nah, itu batal. Batal. Guring di sujud tuh batal. Batal. Yang kada batal tuh beduduk ja. Beduduk ja. Beduduk ja. Itu ulun lihat di dalam kitab. Nggih. Nya ada pang hadisnya Abu Hanifah tuh, ada hadisnya. Allah Ta'ala jar berbangga-bangga kepada malaikat. "Eh, malaikat, lihat hambaku. Inya rahatan sujud teguring. Kalapahan inya beribadah lawan aku." Ha, jadi pundukannya Tuhan himung banget munnya ada urang taguring, taguring gara-gara lapah beribadah. Cuma jangan diamalakan. Ya mengaji guring ja hidup. Itu Allah himung jar. Mengaji ini lapah kalo. Nah, gitu. Ulun termasuk guru, munnya ada santri guring, ulun termasuk guru kada menggerak. Jangan digerak, jangan, biar, biar, biar. Biar. Sampai bulikan jangan digerak. Gitu. Kalau aku bemimpi Nabi nya, kalau aku bemimpi masuk surga, cuma taliur gitu nah. Ih, sekalinya bemimpi ke surga jua, melihat bidadari mandi. Macam-macam. Itu kehimungan. Jadi lapah bagawi mencari napakah, lapah di dalam ibadah, itu Allah senang. Allah senang. Bau mulut urang puasa aja Tuhan sanang. Bau mulut asar ibadah. Asar ibadah. Itu pendapat Abu Hanifah. Abu Hanifah tuh jangan dipadahkan kada pintar. Sidin ada dalilnya. Cuma hadis itu daif. Salah paham. Dan sama itu. Guru Imam Malik pang lawan Imam Ahmad kaya apa? Masalah guring nih. Imam Malik dengan Imam Ahmad, sidin sama ini, munnya kala sedikit tidur itu dak batal. Apa aja bentuk sembahyang kah, kada bentuk sembahyang kah? Munnya kala kada batal, munnya kasura batal. Sama itu. Cuma nyatakan kita Syafi'i lah, kita sekadar tahu aja tadi. Gitu. Ulun, kita senang, kita senang bermazhab Imam Syafi'i karena mazhab Imam Syafi'i itu ihtiyatnya, apiknya, waraknya luar biasa. Oleh karena itu banyak wali-wali kutub bermazhab Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ini apik, apik luar biasa. Tagatuk bini aja batal, belum lagi di bawahnya nah. Gitu. Nah, sudah. Nah, kemudian pulang yang ketiga. Yang ketiga kah? Bersentuh kulit apa itu? Laki-laki dengan kulit perempuan. Ingatakan kulit-kulit lah. Kulit ketemu kulit, gigi ketemu gigi kada. Ting jar. Bahangkup. Nah, itu. Halat, cuma perempuan halat. Halat itu artinya orang nang boleh dikawini, itu halat namanya. Dinta. Jikalau mati ia sekalipun, sekalipun mati. Yang menyentuh batal. Kalau orang mati yang diudui nya kada batal. Kada batalnya. Ayo baudu, baudu, kada mau. Dengan sengaja atau lupa. Kan? Sengaja kada sengaja, lupa kada lupa, tagatuk pun batal. Apik kalau Imam Syafi'i. Dengan anggota yang lain pada anggota yang lebih sekalipun. Sekalipun ada nang labih. Ya kah? Tangan jeriji labih, digatuk nang labih, batal. Jangan nang labih, nang pagat gin batal. Jari bebinian pagat, naudzubillah. Lalu dijapai oleh laki-laki, batal. Batal. Nah, sudah batal itu tak. Nah, kemudian pulang sambungannya. Mananya pulang? Mana tadi labihan tadi, Pak? Maka batallah air sembahyang yang menyentuh dan yang disentuh. Tetapi tiada batal air sembahyang jika berlapik. Nah, kalau berlapik kada batal. Salah seorang daripada keduanya. Ya, nang orang tulak haji beumrah lah, berlapik kalau bersalaman. Itu tak. Nah, inilah di dalam hadis ihtimal kita mazhab Imam Syafi'i, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada kalau kisah Siti Aisyah nang berabah Nabi kita sembahyang malam. Rumah Nabi kan halus, munnya sujud menggawil ke batis Siti Aisyah. Nah, itu diihtimalakan bahwasanya Siti Aisyah itu pakai selimut, pakai lapik. Dinta pakai lapik. Nah, adapun ulama lain itu kada belapik. Nah, lalu timbul hukum. Napa hukumnya? Hukumnya pendapat Ahmad bin Hambal dengan Imam Malik, apabila menyentuh bini dengan syahwat, hanyar batal. Munnya kada syahwat, kada batal. Imam Syafi'i batal. Syahwat kada syahwat, sengaja kada sengaja, batal. Apik kalau Imam Syafi'i, apik luar biasa Imam Syafi'i. Jadi ihtimal itu, hadis itu ihtimal belapik. Ada pulang masalah kublah. Ulun lihat di dalam hadis, Siti Aisyah dicium oleh Nabi Muhammad. Lalu sidin sembahyang tanpa berudu. Itu ujar ulama Syafi'iyah, itu adalah khususiat Nabi kita Muhammad. Seperti Nabi kita boleh kawin lebih pada empat. Itu di kitab tuh. Itu khususiat. Itu khususiat Nabi Muhammad. Nah, itu ihtimal kita mazhab Imam Syafi'i. Cuma mazhab yang lain kayak Abu Hanifah pulang. Abu Hanifah papalingan Imam Syafi'i, syahwat kada syahwat, tatap kada batal. Kan? Abu Hanifah pinta. Nah, cuma ulun pasan, mudahan kita umrah haji, amin. Ketika kita tawaf, tawaf itu kan seperti sembahyang, semakna sembahyang, wajib menutup aurat, ya kah? Kemudian wajib bersuci, berudu. Nah, terkadang beruntung ai ada sesuatu yang kita kada kawa meliung-liungi, di antaranya anu tersentuh, tersentuh itu nah, itu tangan kah, batis kah, itu ngaran manusia bejajal, itu ta. Lalu tagatuk nang kaya apa? Nah, itu kada usah pian bealih mazhab. Kena kita bepikirakan mazhab urang pulang, nang kapa syarat-syarat rukun-rukunnya. Talfik kalau ngarannya ta. Nah, umpat anu haja ba'du ashabis Syafi'i. Umpat pendapat kaul sebahagian Imam Syafi'i, bukan jumhur Syafi'iyah, cuma ba'duhum. Mengapa garang? Supaya kita kada menyubalah mazhab. Sama itu, sama itu caranya. Sama itu caranya. Kada usah gin umpat mazhab Maliki lah, kada usah gin. Umpat mazhab Abu Hanifah lah, kada usah gin. Atau mazhab Imam Ahmad lah, kada usah gin. Umpat Syafi'i jua. Cuma yang ba'duhumnya, bukan jumhurnya. Yang 25 persennya, bukan yang 75 persen. Yang penting kita masih di dalam Syafi'i. Paham? Nah, dintu. Kena memikirakan tata cara tawaf sa'i nang kaya urang sebelah pulang kena. Mazhab sebelah gitu tuh nah. Nah, sudah. Kemudian pulang sambungannya. Mana tadi teh? Napa, nah, mananya tadi? Jikalau, hadang dulu lah. Mananya, ding? Oh, iya, iya, iya. Jikalau dengan kain yang tipis sekalipun, kada batal. Karena tiada diperoleh mengambil lezat dengan dia. Nah, ini namanya lamas, bukan mas. Lamas itu kulit sama kulit. Ini kulit ini. Kulit laki-laki dengan kulit perempuan. Nah, hati-hati ini tegetuk kulit. Gitu. Kalau urang kuat sahwat, jangan kulit kita getuk kulit. Tatatai di motor taksi aja. Wah, ada gampangan. Ih, nang kai-kai tatatai lawan bebinian anum. Rupanya bebinian ni beanakan halus. Kai ni rukuk. Nah. Rupanya agak jabul sedikit, lalu beucap, "Anu kai, ni anak ulun nang menangis nah. Marasi pang anak ulun nang halus nih, pian beruku tu nah. Matii dulu anak ulun." Rupanya, mati kai ai nah, dimatii kai nah, maras lawan kakanakan halus. Sakalinya bebinian menyusui anak ini, imbah di kanan pindah ke kiri. Susu nang di kanan kada ditutupi. Beucap kai. Ujar kai, "Eh, bebinian, tutupi susu ikam tuh. Maras nang halus di bawah jua." Bujur jua. Tadi aku memarasi anak ikam nang halus, ini nang halus di bawah pulang. Bujur jua, han, kai itu ngalih, eh. Pintar. Ada supir urang tuha. Kai jua. Kai jua. Rupanya kakanakan ni kakanakan SMP, SMA. Inya ni talambat sakulah. Apa hari tu ulangan. Munnya lambat pagar sakulah ditutup urang, dikunci urang. Kai ni jua manyupir gamat banar. Kai, lajui pang manyupir. Ulun nah lambat masuk sakulah. Ujar kai, aku ni wajar ai lambat, kai. Coba kiau Aa. Rupanya kainya lanji jua. Aduh. Coba kiau Aa, taanum sadikit laju tu aku, ujar sidin. Uma bebinian SMP ni bepikir, kiau Aa kah kada kah, kiau Aa kah kada kah. Kada dikiau, lambat sakulah. Ih ai, dida pilihan. A, lajui. Ngo, menggas kai. Hilang di tikungan kai. Cabur sakalinya. Ada kegampangan. Tuha-tuha kaladi tu itu tuh. Semakin tua semakin jadi. Nah, sudah. Mananya pulang sambungannya, dan demikian lagi kah? Mananya, guru? Nah, dan demikian lagi tiada membatalkan air sembahyang menyentuh rambut. Nah, rambut kada batal, rambut bini dijapai. Dan gigi. Nah, gigi kada batal. Dan kuku. Kuku kada batal. Apa bini kuku panjang-panjang menggaruakan belakang laki noh. Inta kada batal. Inta nya kada tampat sahwat pang leh. Kan sahwat itu kulit ketemu kulit. Itu sahwat ngarannya. Nah, inta. Dan menyentuh kanak-kanak perempuan bagi laki-laki, dan kada batal jua, dan menyentuh kanak laki-laki bagi perempuan yang tiada bagi keduanya, nang anak laki-laki bini tuh, anu, keinginan, jar kita diingini. Nah, urang banyak kada batal tuh. Hati-hati tuh melajari kakanakan TK tuh. Itihi kakanakan tuh. Inta. Munnya inya tu nah tahu disupan, itu bisa diingini sudah. Munnya masih kaluar rumah, oh, kada sing bajuan. Ada nang batilanjang kaluar rumah, itu belum diingini, itu tuh kada batal tagatuk tuh. Kada batal. Kaya ulun umpama mantasmiahi anak urang. Anak urang itu babinian, ulun baudu. Kan ulun mentahnik nih. Kurma, kurma. Maulah kada tagatuk? Tagatuk kalo. Sembahyang ulun, umpama tasmiyah magrib, lalu sembahyang isya, kada baudu ulun kada papa. Ai, itu kakanakan. Mudahan paham. Guru, nang tuha pang, nang tuha batal. Itu teh, likulli saqithatin laqithatun. Nah, lain kakanakan tadi teh. Nah, sudah. Kemudian pulang sambungannya, dan tiada membatalkan air sembahyang bersentuh segala mahram. Mahram itu kada boleh kawin. Sebab apa itu? Sebangsa. Sebangsa itu sanasab sakali, sakaturunan, atau sesusu, iyalah, sesusuan, atau min, apa itu min, mintua, mintua, mintua tuh mintuha, bujur, atau ibu tiri, atau anak tiri, iyalah. Nah, dinta. Jadi tagatuk itu kada batal karena kada boleh kawin, dinta. Lawan kadada sahwat jua, kadada sahwat. Munnya ada urang tu lah basahwat lawan dasanak, urang tu kada waras. Lawan kuitan, lawan anak. Nauzubillah. Yang lucu tu nang di TV-TV wayah ini nah, ya Allah. Anak diperkosa. Oh, sakalinya kuitannya minuman, kuitannya dasar maubat. Nah, utak dasar urang utak waras kada mau memperkosa anak. Nah, itu lah. Jadi mengapa kada batal? Karena kadada tampat syahwat. Kemudian yang terakhir, yang keempat, menjabat, apa itu? Mencabut kah? Kada mungkin mencabut. Menjabat jua. Menjabat kubul atau halqah. Menjapai, menjapai. Mas, mas. Menjapai kamaluan muka dan halqah tu kerucut burit, dubur. Manusia, nah tabuat manusia, berarti binatang kada batal. Kalau ai anu kuda bakamih. Wah, mulai tangan sampai ke siku ampun kuda tu. Melihat kuda bakamih, uma panjang umur, dasar ganal pakakas kuda tu. Cucuk sapi tu tauling tu cucuk. Jadi mangapa sapi tu dia tauling bajalan nah di sana. Kalau kuda kan unggut-unggut. Sakalinya sapi lawan kuda tu jar suah bagaganalan pakakas. Sapi badahulu manantang. Dintu, jar kuda, ikam jangan manantang aku. Dintu, ayo kita baganalan. Dintu. Jadi waktu itu jar kuda, siapa nang badahulu mambawai itu paksa ai si sapi badahulu. Imbah sapi badahulu kaluar pakakas, iya nang kuda tu unggut-unggut nah. Manang aku jua macangan. Dintu. Jadi sampai wahini kuda tu unggut-unggut jadinya. Kaingatan ampun sapi. Dintu giliran kuda, wah, kada gagampangan. Sahasta panjangnya. Tauling sapi nah, jar sapi. Oh, kaya, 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 kaya. Nah, jadi wahini sapi bajalan tu tauling tu, tu kaingatan ampun kuda tu. Munnya percaya kisah tu hungang. Itu tu. Di mana kau ulihi kisah tu tu? Nah, tagatuk itu kada batal buntung ai. Kada batal lah. Ya, di batal lah. Inya kada tampat syahwat pang. Kada tampat syahwat. Jadi menjabat, menjabat tu menjapai kubul atau halqah dubur manusia dengan tapak tangan dan parut jari, sama ada daripada kubul sendiri atau lainnya. Nyata ai ampun seorang aja batal, apalagi ampun urang, jahat banget itu tuh. Intinya, jikalau kanak-kanak sekalipun batal dengan disengaja atau lupa, jikalau dengan tapak tangan lainnya daripada parat mayit sekalipun, maka batallah air sembahyang yang menyentuh, dan tiada batal air sembahyang yang disentuh si mayatnya. Nah, ditata. Jadi yang menyentuh, yang menyentuh tuh kamaluan batal, yang disentuh kada batal. Umpama laki-laki, ini laki-laki, ampun anak jua, anak saurang. Ya kalau menjapai kamaluan batal. Yang dijapai kada batal, nya kan sama laki-laki. Nah, sama itu. Nah, mas itu sama ini. Kalau mas yang ini nih. Nah, ini mas. Jadi peputihan tangan, baik batin jari atau rahahnya, telapak tangan, ini namanya mas. Inta. Kalau lamas, lamas itu saikungan awak yang menyentuh kulit tadi. Itu namanya lamas. Jadi ada lamas, ada mas. Massu zakar, ada lamsul basyar. Sama itu di kitab. Nah, kemudian faslun inggan situ sallallahu ala Muhammad. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, mudahan anak cucu kita saleh salihah, yang penting mudahan mati husnul khatimah. Al-Fatihah.